Tiang nak anggén tiang pedoman nak bapan tiang saja. Iragané dalam bergaul, berbicara bahasa Bali, pernah napené nyenak raga. Bacang tiang satuan tiang yang makelo yang pertama kali dimuat di Bali Post. Kari ragané idup kan nika. Napi nika pertama ring Bali Post, Pak? Tiang né muatan nika ceritaan tiangé Babang nika wénten ja di luar guaké. Amun ngéten bacang tiang, bapan tiang. Nah, kéto bahasan sini, mara demen bapa kéné nih. Nah, iya bapan tiang nak menilai bahasan saya, susunannya, alur pikirannya terutama nih. Amun ngéten bacang tiang, anu tiang ini pertama kali dimuat di Bali Post. Nika bacang tiang, nah, itu pantas bebahasan sini. Kija bani ngédéngang, sing bekinyut maupun sebenarnya yang saya gunakan adalah bahasa Bali terapan. Karena bahasa Bali yang digunakan sehari-hari. Nggih. Dan khusus pembelajaran bahasa. Jadi bagaimana tata titi orang berbahasa Bali yang benar, kan, maksud tiangé. Mudah-mudahan bisa tercapai.